Oke teman-teman, kali ini kita akan mencek perkembangan telur burung perenjak. Namun telurnya tinggal satu lagi nih teman-teman. Jadi kemarin itu bola lampunya jatuh mengenai 2 dari 3 telur burung perenjak. Jadi sisa 1, mudah-mudahan 1 telur ini berkembang. Akan kita teropong dulu pakai senter untuk melihat perkembangannya di dalam. Nah seperti ini penampakannya teman-teman. Kira-kira telurnya ini berkembang gak ya? Wah, telurnya ini bergerak-gerak teman-teman. Sepertinya detak jantungnya. Mudah-mudahan 1 telur ini menetas. Wah, mantap.